PS throksi angkang pen don 70 ahemtun atum APHLC asong along chepa-okdun. Nijang Karbi Anglong Hamren pen kahelo kilometer 10 bak doji Amreng constituency Badong rongsopi PS throksi along APHLC pen vote kerek amei kedengpon. APHLC pen vote kerek amei along prekjam asong Congress, BJP, ASDC pen methang asong aphan ning kachethe kave ajok 70 asok mantung APHLC asok puru kapangchodun. Prekjam asong atum APHLC along kevang atum kaningjepon ke hemprek kapalongji ke APHLC anchotlo. Lapen J I Kathar hai ta haivekpo pusi lamthe chepaklangpon. Kedamtang akilik ke Badong Tapat PS pen ke mesen angthek longledetlo. Sitame non MP election ke haivekpo athe rat kacheto ke kaiketa plutple pusi PS throksi along convener pen lamthe paklangpon. APHLC Badong PS meiphu Gautam Rongphar along rat kacheto ke-ongpik LAC chunbang Dhaneswar Rongphar ahin pen tame akero pajirpon. Neli akamatha dam lahelo, kenangsot abangke. 1986 pen ke neli ASDC akam si klem lapen regional along si ingtungte. Laso ajoine si pini arni anta ASDC atum kehaitang abangke ningkan 2000 ningkan masi kachekaklo, jirpo atum chekakdaklo lapen pelangan kerem ajir dingkloilo. Sitame neli ke laso angbong tame dothip. Dothip lapen non anta nelitum chihumri bomla. Sitame non apor neli chekelang nangphok alamthe ke pirthe anglong langdam pulote Karbi Anglong arat atum ke kopi pulo APHLC akenangsot. Lake akenangsotlo, lasi non ke-ongdung ke APHLC atum si chepaklangdetlo. Lasi ASDC atum ke pini ahok kehaiji aphan kali neli pudagi. Lake kali maklang ma. Sitame haihe pusitame regional committee apotsi neli hala 1986 pen pini arni anta neli che-o thekthedet. Lasi ako non ingtang thumuchot vangthuji mane pu ajoine pensi APHLC along neli pini chepa-oklongdetlo. Hemprek kevan unji pu alam abang neli isi example pi pensi neli kadokave Karbi arat, Karbi Anglong arat aphan neli than-ikdun. Isi alamlo, isi thordak atharve. De, pining abangke erong atharve abangke thordak si pathelo. Tharve kethor si pathelo. Moning ke akedok si patheji pu ke kalilo. Lasi a-party ke isivet a-party lo ke mati di, a-candidate si larchotlo. Lasi kedamtang Horen Sing Bey akehai aphan pusi ningkan pho pi-etlo. Hemprek alam aphuthak kaningjedunji ke helopik alamlo. Alangli apor, an adorso apor kelongdun pen alangli kaprek thangta ningje, kaningjedun ke Diphu along Rajdhani Express a-train sangsedet pusi alangli kaningjedun. Lahelo ma Karbi arat atum akar-i. Laso apot tong, laso apharman tong alangliphan MP election kepahai ma Karbi Anglong arat, Dima Hasao arat? Kali ke mati. Lasi non het non akimi a-candidate lake Amarsing Tisso akehai, kadokave ta chinilo. Lasi alangli sitame non Land and Revenue IM si alangli khibomlo. Lasi alangli non arpu mate jakong kelongbom ahut sitame alangliphan ko-ansi ningthe me ma ne, ningthe no ma ke dak chinidaklo, pachuhet jong. Kheroni Charli along PGR VGR aphuthak kachesong along alangli lamchak kachipi kopilo. PGR VGR along eviction keklemji ke lake non election tebok hetlo apot lake apor nangkokji apot lake election de judet si klempo pulo. Sitame March tarik throksi abangke Sarthe Phangcho alongle adim along abangke la parok aso atum aphan eviction klemvekpo. Sitame nonpu nonben ta BJP atum aphan mate Amarsing Tisso akehai aphan March tarik throksi nanglelelang. Anta eviction klemklelang. Lasi la eviction keklem ke lake chersovet asai lo lake. Hala Hemprek pen pangbar damlo pulo tang. Lasi la chersovet asai nisi klem plangple, klem haihe, pichun haihe, pichun hekthe pulo tangte Hemprek apharman ilitum apharman nangchesong pidunji pu ke la arpong turpring si chesongpo pu ke lake ningthe dam masi un-elo lake. কিহৰ কাৰণে মানে শ্বিলং গৈছে? তেখেত এয়া ঘৰত লগুণ দিয়নি বিয়া পতা আছিল, এতিয়া টেণ্টটো লগাবলৈ আৰম্ভ কৰিছিলোঁ। বজাৰ কৰিবলৈ বুলি কমপ্লিট হোৱা নাই বজাৰ বুলি। বজাৰ কৰিবলৈ গৈছিলে বৰা বজাৰ। সেই তাৰে পৰা মানে ক'ত গ'ল, কি হ'ল, mobile switch off আছে। তেনেকে কৰোঁতে কৰোঁতে কিয় mobile switch off হ'ল, এইফালে সিফালে কৰোঁতে চিনাকিৰ লগত কণ্টেক্ট কৰিলে, বৰা বজাৰ গ'ল, য'ত পৰা শ্বপিং কৰে, তাত সেই দোকানতো গ'লোঁ। গৈছে আমাৰ নিজৰ মানুহখিনি। যোৱাৰ পাছত সেই দোকানত যোৱাই নাই তেখেত। আৰু যি জেগাৰ পৰা যি যি বস্তু আনিবলৈ গৈছে, চব দোকানত গৈ চাইছে, তাত যোৱা নাই। তাতো পুলিচক জনাইছে, পুলিচো আছে লগে লগে, কাৰবাৰী হৈ আছে তাতো। তেতিয়াও চব ফালৰ পৰা হৈ আছে, কিন্তু একোৱেই গম পোৱা নাই। ক'ত আছে, কেনেকুৱা আছে, কি হ'ল, একো নাই। তেখেতৰ অহাকালি ইলেকশ্যনৰ ট্ৰেইনিঙো আছে হুলুকুঞ্জিত, এতিয়া যাবও নোৱাৰে, ঘৰতো অহা নাই। 26 তাৰিখে ডিউটি আছে ইলেকশ্যনত। সেইটোৱে। FIR দিয়াৰ পাছত IC কেইটা ইয়াত মানে ভিজিট আহিছে নেকি? হৈছে, আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ উলুকুঞ্জিৰ পৰা আহিছিল, কিন্তু আমাক লাগিছে ইমান হেৰি হোৱা নাই একো। ইয়াৰ পৰা একো হোৱা নাই, কিন্তু মেঘালয়ৰ পৰা কৰি আছে বুলি আমি গম পাইছোঁ। অ। আৰু ল'ৰা ছোৱালী কেইজনমান আছে? মোৰ ল'ৰা এটা, ছোৱালী এজনী। এজনী। তেওঁ 6টা বজাত ইয়াৰ পৰা ওলাইছে, গৈ গাড়ীখানাত নামিছে। গাড়ীখানাত আপোনাৰ 8টা 51ত নামা বুলি গম পোৱা গৈছে। আৰু 9:30টা বজাৰ পৰা তেখেতৰ phone switch off. এতিয়ালৈকে আমি পুলিচ প্ৰশাসনক হওক, ৰাইজক হওক, নিজৰ আত্মীয়ক হওক, সকলোকে জনোৱা হৈছে। এতিয়ালৈকে কোনো আমি শুংসূত্ৰ উলিয়াব পৰা নাই। হয়, হয়। গতিকে মই মোৰ ফালৰ পৰা কওঁ, ৰাইজ, পুলিচ প্ৰশাসনে ইয়াৰ ওপৰত কঠোৰভাৱে পদক্ষেপ লৈ, মোৰ একচুৱেলি তেওঁ সৰু ভিনদেউ হয়, তেওঁ এজন শিক্ষক, শিক্ষকতা কৰিয়েই চলি আছিল। গতিকে তেখেত ইয়াত নহওঁতে তেখেতৰ ঘৰত তেখেতৰ ল'ৰা মানে অথচ মোৰ ভাগিন, তেওঁৰ আপোনাৰ লগুণ লুৱনি বিয়া এখন পৰ্ব আছিল। সেই পৰ্বৰ উদ্দেশ্য লৈ তেখেতে বজাৰ কৰিব বুলি গৈছিল আৰু তেখেতৰ 26 তাৰিখে আগন্তুক লোকসভা নিৰ্বাচনত তেখেতৰ ইলেকশ্যন ডিউটি আছে, সেইখিনিও কৰিব নোৱাৰিলে। এতিয়া আমি ইমান বিচাৰ খোচাৰ কৰি এতিয়ালৈকে কোনো শুংসূত্ৰ উলিয়াব পৰা নাই। গতিকে মই ৰাইজ, পুলিচ প্ৰশাসন সকলোকে অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে সকলোৱে মিলি ইয়াৰ উচিত কেনেকে হয়, ইয়াৰ উচিত তদন্তটো আমাক লাগে, সেইটোৱেই মই বিচাৰোঁ মোৰ ফালৰ পৰা। মানে আপোনাৰ ফালে মানে FIRটো কোন কোন থানাত FIRটো জমা মই দিছে? জনা মতে, মইতো বৰ্তমান কলিয়াবৰৰ পৰা আহিছোঁ, মোৰ ভিনদেউ হয়। মই জনা মতে এওঁলোকৰ ইয়াৰ স্থানীয় জেগাত FIRটো দিছে আৰু তেওঁ যি জেগালৈ গৈছিল মেঘালয়, শ্বিলং যি জেগালৈ গৈছিল, গাড়ীখানা বুলি, হা? যি বুলি মই সঠিককৈ ভালকৈ নাজানো বাৰু, মোৰ ভুল হ'ব পাৰে। সেই যি জেগাত তেখেত নামি পেলাই, যি জেগাৰ পৰা তেখেতৰ mobile switch off হৈছে, তাতো দিয়া হৈছে। তাৰ পুলিচ প্ৰশাসনেও যথেষ্ট শুনিছোঁ, যথেষ্ট পদক্ষেপ লৈছে বুলি শুনিছোঁ, কিন্তু সিমানখিনি কৰাৰ পিছতো এতিয়ালৈকে কোনো শুংসূত্ৰ উলিয়াব পৰা নাই। এই কাৰণ কিহৰ কাৰণে শ্বিলং? কিহৰ কাৰণে মানে এই সদ্যহতে আমাৰ লগুণ লুৱনি বিয়া বুলি মানে আমাৰ ভাগিনৰ এই কিবা বজাৰৰ সূত্ৰে কিবা দুই এটা বজাৰ আছিল, সেই বজাৰ কৰিম বুলি, আৰু তেখেতৰ ককায়েকো তাত থাকে, তেখেতকো লগ কৰিম, এই উদ্দেশ্য বুলি কৈ গৈছে ঘৰৰ পৰা ৰাতিপুৱা 6টা মানত।